Igama lami uBhuji Hlatshwayo. I am reporting live from Buzz SA News. Ngilana-ke le kwenzekale khona isigameko la usomabhizinisi omkhulu waseThekwini uReloaded. Amaphoyisa-ke afike amthatha ngey'nsolo zokushushumbisa ama-drugs abalelwa ey'nkulungwaneni zey'nkulungwane zey'gidi zamarandi. Osisi baka-Reloaded bagibela amabhanoyi ey'ndaweni zomhlaba la bagcwele khona ngokuhlukahlukana kwabo. Bahamba belibangise endaweni la babevumelane khona ukuthi mangabe kwenzeka something bazohlangana khona, ngoba iy'ndaba zika-Reloaded beyigcwele yonke indawo ku-TV, kuma-social media, yonke indawo. Kwathi likusa ngakusasa babe befika endaweni yabo eyimfihlo eyaziwa yibona ukuthi bohlangana khona whenever behlangabezana nenkinga. UJackie M, osisi omdala, ukhathazekile ngesimo sika-Reloaded ukuthi into esizoyithini le. Sho ukuthi manje sesilinde unana ngoba unana uthe uneplan. Into esizoyithini ngiworried kakhulu. Angiboni nje unana ukuthi khona iplan elisile azoqhamuka nalo because unana umuntu wama-technology, umuntu wama-drone. UThofolax amqinisekiseke usisi wakho omdala uJackie M ngoba vele uhleze eworried ngomndeni ukuthi ungambukeli-ke phansi unana loyana wagraduate e-University yeGebengu. Akayanga impela esikoleni esinormali lesi esiya kubona abantu, kodwa yena wagraduate kwi-university ejulile kakhulu, enamaqhinga, enamaplan kakhulu. Babhizi bayathatha bayahlanganisa, babhizi nje bayacabanga, bahlangahlangene ngamakhanda balinde unani ukuthi abuye ngoba uthe uzobuya neplan yakhe ayilethe khona la endlini. Kuvela nengqongqozo emnyango ahamba uVicky M ukuthi ahamba yovula. Mangabe vula kungena ikhekhe nevana zamadoda amabili, uMtsetserebhana kanye noMtsetserebhana Junior. Awabuke lamadoda ayithembayo ikhenenezana zifike ihlale phansi kosofa. Jess Maria ma usathukile uyabuka impela uJackie M. Mangabe beqeda uhlala phansi kungena unani landela ngemuva, naye unana afika ahlale phansi. Thulile uJackie M uyabuka ukuthi nansi ngihlola kwenzakalani la. Aqale kunana athi lo uMtsetserebhana uhamba nendodana yakhe uMtsetserebhana Junior. Ibona abantu-ke laba bazosikhipha kule nkinga. Ibona abantu mangabe ngithi ngizobuya neqhinga. Ibona abantu abazosi-assista, abazoba yiphathi yale qhinga. Yo uJackie M avelana blast ngokukwata, ablast ngokudinwa. Asilalela lana nana. Angisho uyazi thina siyi-team njengoba sila. Umuntu angaphandle asimdingi because umuntu uyosithengisa asidayise emini. Ukwenza kanjani ukuthi uhambe uyolanda umuntu ngaphandle ucabanga ukuthi lo muntu loyo uzoba yiphathi yeplan yethu? Yini thina esingahlele ukuyenza engasenza ukuthi sidinge umuntu wangaphandle? So lokhu saqala ukusebenzisana ndawonye azange samdinga umuntu wangaphandle. Unana chaze athi leli plan leli ukulokuthi sikhiphe uReloaded ejele angesikwazi ukuthi sizenzele thina ngokwethu. Siyabadinga laba bantu, ibona kuphela bazokwenza ukuthi iplan lethu liphumelele. Lapho babhizi bayakhuluma bayaxabana uJackie M kanye naye unana ngale kamereni. uThofolax yena akazange waphuma, ubhizi ukuglisha le ndoda ekukhulunywa ngayo, the man in question uMtsetserebhana Senior kanye nendodana yakhe uMtsetserebhana Junior. Ubhizi uzama ukuthola information usibanga obani labantu, she's scanning them like ngendlela le deep. Ayike bayaxabana-ke manje-ke ngale uJackie M nonana. uJackie M uyasho ukuthi akunemtsetserebhana la wazongena eplanini lethu. Akunamuntu thina samtshela iy'ndaba zethu, thina siyi-team asimdingi omunye umuntu wangaphandle. uReloaded ejele sizomkhipha thina ngokwethu, akunamuntu ongaphandle ozongena eplanini lethu. Avelana khulumeke uMtsetserebhana. Ngilaba kufamba. Anginamkari mina, anginamkari wokudlala, ngilaba kufamba. Hayike uMtsetserebhana uthi yena ufuna ukuhamba, ucela ba-decide ukuthi bayamfaka or bayamkhipha because yena anginankari yokudlala nje, akanasikhathi sokudlala, ufuna ukuhamba. Aba-decide ukuthi masebesele bodwa bamfonele mangabe bemdinga. Asho futhi athi yena ngizo-charge-ke futhi ama-rate wami awekho amancane, ngizo-charge ngalesi sami nisadidizela ningazi ukuthi nifunani. Yo kwaba uMtsetserebhana uyithintile kuJackie M. uJackie M wavelana wakhipha ibhamu ezimbili, angazi bekayishutheke kuphi ngoba bengabonakala ukuthi uphethe ibhamu. Wakhomba uMtsetserebhana noMtsetserebhana Junior. Abakhomba ngebhamu wathi yabona-ke la uwodwa umnyango wokungena.
okuphuma wukho ngenile uphuma suyisidumbuki njengoba wena usuzwe izimfihlo zethu ukuthi kunomuntu esifuna ukumkhipha ejele. Akekho umuntu ozophuma nemfihlo yethu la, usuwazi indawo yethu eyimfihlo. Akukho loyo khona. Sizoyithatha impilo yakho, uzoyithatha impilo yakho njengamanje. Yo unana sukuma ngeenyawo. Athi lalela la JKM, control yourself. Siyamdinga lo muntu, siyamdinga. Athi JKM ngeke ngiphinda into eyodwa nana, ngithe akekho umuntu wangaphandle ozongena indaba zethu. Lento lesizoyenza ngokwethu. Into engizoyenza labantu laba ngiyababulala njengamanje. Aphendule kumtsetserebhana athi akenze lokho akulabayo yena akanendaba ukuthi uyezulwini or uyafa or yesogweni or njani akanendaba. uJKM akenze lokho akulabayo, mekafuna ukumbulala akambulali, mekafuna ukumkhipha akamkhipha, akenze lokho akufunayo. Usho umtsetserebhana engenandaba vele nokufa. Sekuthothobeleka kwamtsetserebhana June eceleni kwakwayise kubona ukuthi phela ukuthi siyafake manje ngoba uJKM beyangadlalile bekabakhombile ngesibhamu vele sesihlohlile sesikhokhile inhlamvu ingaqhuma noma inini. Ngicela ukukutshela kuvelane kusuku uThofolax ekamereni, aphuma ekamereni afika ahlale lapha yana esofeni athi yazi mina JKM ninonana umtsetserebhana ngicabanga ukuthi siyamdinga umtsetserebhana kwi-team yethu uzosi-assist. Abuze kuJKM yini wena gaxekile nyama yomsipha umaze lapho umtsetserebhana uyamazi umtsetserebhana. Asho-ke uThofolax athi yes umtsetserebhana ngiyamazi, ngiyawazi amandla akhe, ngiyayazi amakhamba awasebenzisayo, ngiyazi udume ngani, futhi into emnandi ngomtsetserebhana it's because emhlabeni usedilithiwe waziwa njengomuntu owafa. So singakwazi ukuthi simsebenzise kalula nje, kalula kabi. Kubavumeke lokwa JKM ukuthi angizwisisi kahle lento esho uThofolax. Aqhubeke kuThofolax athi lana ke bafethu, if kuukuthi umtsetserebhana June nomtsetserebhana Sini bayavumelana nokuthi bafuna ukusebenza nathi, thina lekhaya abantu esisebenza nabo siyabanakekela, sibasatha njengomndeni, asifuna ama backstabbers, futhi senza sure ukuthi impilo yabo safe ngo100%. If bayavuma singabafaka into yethu la, singabafaka into yethu emzimbeni wabo. Leyo nto leyo iyokwenza ukuthi sihlezi sazi ukuthi ba safe ngaso sonke isikhathi. Mangabe umuntu ezizwa ukuthi akekho safe uyoshaya engalweni, and lento le iyonyakaza masiyas alert ukuthi umuntu akekho safe. Mase ke once umuntu wayishaya ithiwe sikwazi ukuthi siyi-track khona simthola ukuthi ukuphi. Kodwa mangabe engayishayanga sikwazi ukuthi siyi-track. Eqamba manga uThofolax because bekafuna ukuthi abafake i-chip ngaphakathi. Le chip ke iflowa nokuflowa kwegazi ifika ilahleke nje emzimbeni. Le chip le ade efuna ukubafaka yona awukwazi ukuyiqhuzula ukuthi uyikhiphe. Ifakwa phakathi, ifakwa phakathi emzimbeni womuntu, iflow negazi. Le flow khona igazi iya-circulate nje umzimba wonke. And le chip umthetho wakhona ke yenze njani, iyakhona ukuba track ukuthi bakuphi, iyakhona ukubeza ukuthi bakhuluma nobani, iyakhona nje ukubona yonke into. It can even measure i-heart rate yabo ukuthi ishaya kanjani, iphampa kanjani. Leyo chip lo uThofolax uyokhuluma ngayo. Hayi ke umtsetserebhana Sini athi akhuluma athi hayi mina ngiyinikele vele, ngiyafuna ukusebenzisana nani mantombazane, so ngingenza noma yini. If ukuthi ngifuna ungifaka lo nto yenu, ngifuna ungifaka lo nto yenu, ningangifaka, nginayo inkinga mina vele. Mangabe sisebenza kumele sibhekelelane. Hayi ke akhulume kuJKM athi hayi ke niyakhuluma ke manje, awubafake manje. Ngicela ukutshela uJKM bayafakwa nje umtsetserebhana June noSini, ubabhekise, ubakhombe ngezibhamu vele ukuthi ayikho into abangayenza. Ngalena ke kuma-Hawks uZuchina wayejabule kakhulu emva kokuthi uReloaded angene behind the bars. Ngicela ukukutshela ukuthi uZuchina wajabula kakhulu waze wacabuza uKobus. uKobus ke umphathi uyena lo owehlanganisa yonke into. Ngicela ukukutshela ukuthi ashintsha amanzi, kwashintsha ukudla eplatini. uKobus wamtshela uZuchina ukuthi Zuchina ngeindaba zokuthi ungicabuzile sengiyakukhipha kule case.
ya reloaded ngiyakhipha because uyawazi umthetho wala ukuthi asivumelekile mangabe sabasebenzi ukuthi sijole ndawonye. UZuchina athi dala nginama feelings nawe, bengenza vele nawe ngiyazi nawe unama feelings nami. Why you responded? If mina ngikhisile nawe wangikhisa back, ukwenzeleni lokho? Ingakho ungenamfazi. Yabona ukuthi ngidala kanjani? Uyabona lempilo lesiphila lana ayikho healthy, hlezi sijaha amacala nje. UKobus athi sengikhiphileke lokuthi ngiyakhipha kwi-case ya reloaded. Athi uZuchina ini if mina ngangingekho leli case leli bengenikwazi ukulihlanganisa, umini engenze yonke lento le ukuthi yenzeke. Athi uKobus get over it, you are out of this case. Athi uZuchina no way vele ngenzeni liwine ureloaded, umini engimazi ukuthi ucabanga kanjani, uplana kanjani izinto, uhlakaniphile lo yamfazi. Uyophuma nje lapha ya kube ngathi nje inini nimqambela amanga qede lapho asiyuwishe istate. Mase ningikhipha kule case nizoba niyazi into enifunayo. Athi Kobus okusalayo uphumile, you are out. Unana ke usehleli phansi uchazelo sisibakhe ngeplan, ubatshena lonke iplan sizohamba kanjani. Mase yaqala akathi ake siqaleni nje la ngo stage 1 ukuthi ngifuna ukuthi sithole ukuthi intoni ureloaded ayitshela leliphoyisa yini kahle kahle ayitshena leliphoyisa yonke into ayitshela. Kuzomela sithole ureloaded asitshele one by one. Useyaphendula ke uThofolax ukuthi sokwenza kanjani lokho because thina asifuni lutho ezosilinka ezotshengisa ukuthi sihlobene no reloaded, because once nje sabonakala siyomvakashela ama-hawks lawa ahlakaniphile vele abuka kwasani azosilandela nathi. Ngicela ukunitshela ke ukuthi unana athi yila umtsetserebhana angena khona ke, yila umtsetserebhana banomtsetserebhana junior bangena khona. Umtsetserebhana uthe unonkosikazi, kodwa lo nkosikazi zonke izinto uyihambisa ngencwadi. Lo nkosikazi uke wahamba at some point waye emakhaya wayogubha imali wayekade ifihlo umtsetserebhana, wafika wayibamba ngalezi zakhe izandla. Into esizoyenza ke umtsetserebhana kuzomela sihlanganise iplan ukuthi ahamba yo blackmail lo nkosikazi wakhe, asho ukuthi imali yakhe itholakala imali enama fingerprints wakhe itholakala esidumbwini thizeni. Ukuze icala lelo licinwe kuzomela ukuthi enze umsebenzi walomuntu lo ozom-assist ukuthi icala licinwe. Kungenjalo uzolalwa ebaliwe, uzolala ejele. Kuzomela umtsetserebhana asebenze lo task ukuthi unkosikazi wakhe kube uyena esimuwinayo. Yena uzobe ehamba ye-reloaded egqoke impahla zesonto eyovakashela ureloaded engathi umuntu nje uyomthandazisa, enze ngathi uthandazisa bonke abantu. Kanti yena kuma-visit no-reloaded uyazi ukuthi bakhuluma ngani, bakhuluma ngokuthi ureloaded kumele amcobelele yonke igama word by word alisho kuleli phoyisa, ukuze thina sikwazi sazi ukuthi leliphoyisa leli lazini, ukuze sazi ukuthi soqala kuphi mangabe siqala indaba yethu. Ake ngempela uMampinga owayeshade ekhaya lomtsetserebhana, wayeshade nobhuti kamtsetserebhana omncane osashona emhlabeni, wadlula emhlabeni. Wasala yena wamithiswa umtsetserebhana, wamithiswa umtsetserebhana indoda yakhe isaphila. Ake engena choice ayenzeke imiyalelo, ayilandele imiyalelo ayinikeziwe laphayana ukuthi uzohamba ayothola information ku-reloaded. Ake ngempela mvakashele ku-reloaded ejele, baxoxe no-reloaded kutholakala ukuthi yini u-reloaded ayixoxa nalomfazi ukuze aphinde abuye akwazi ukuthi ahambe ayoreporta. uQueen H ufrustrated yedwa, une-stress, uhleli yedwa. Uhleli yedwa endlini because akakwazi ukuthi axhumane nodadewabo because ama-hawks angasamlandele, because uQueen H bekasebenza no-reloaded. Ama-hawks angasamlandele mase yathola ukuthi kunabanye abantu abazama ukukhipha ureloaded ejele, baqale ba-investigate labo bantu. Ake uKobus ekugcineni usembuyiselile-ke uZuchina kwi-case because uZuchina uyena ophethe yonke i-information ngo-reloaded. Sebeyadiscussa-ke badinga into udaba. Uthi yazi ukuthi kwakunomuntu nje wesifazane kuyena osesha abantu besifazane mangabe bezongena eklabhini, bekahlezi khona everyday lapha eklabhini. Igama lakhe uQueen H lo muntu loyo. uQueen H man igazi lakhe beligezekile
bekubonakala ukuthi umuntu onemali yize noma nje eyibouncer laseklabhini kodwa uyambona ukuthi umuntu onemali akusiyo umuntu ohluphekayo nje loyana. Futhi ngelinye ilanga uReloaded wamthuma kalula nje wamthuma kalula into esendaweni eyimfihlo okusho ukuthi there is trust, there is certain relationship between uReloaded no-QH no-Queen H. Kodwa leyo relationship leyo angikwazi ukuyichaza, angazi ukuthi relationship enjani because wengitshela ukuthi nje hayi umsebenzi lo, but ukuthi why emtrustile kuzomela ukuthi kulandelwe. Kusho yena uZuchina asikuzomela kulandela uQH kutholakala ukuthi uhlala kuphi, uphila impilo yini, simqaphe ngeso lokhozi sibone ukuthi kwenzakalani ngaye. Buzz SA to all social media platforms, upart 3 uyalandela. Okwamanje sicela ukuthi nje uvelane ulike, ushare, ucommente. I-like ibalulekile nje mangabe kuukuthi Buzz SA uyayithanda, sicela namhlanje nje uvelane usiblesse nge-like yakho, usiblesse nge-comment, usiblesse nge-share ukuze leli page leli liqhubeke likhule, lidlondlobale, libe le deserve ukuthi lifike khona. Siyanithanda kakhulu ke, iyolala ibonene on the next episode.